Salam alaikum, bonjour à tous. Aujourd'hui, on va voir un autre cours numéro 3, l'adresse relative et l'adresse absolue, toujours dans la troisième unité, le tableur. Cette vidéo est destinée aux collégiens, surtout les élèves du deuxième année collège. Donc, on va commencer par l'adresse relative. Donc, شفنا في الحصة اللي دازت les adresses. مثلا بحال B1, C1, A1, ce sont des adresses de cellules. Mais il y a deux types, جوج ديال الأنواع. Il y a l'adresse relative ou il y a l'adresse absolue. Donc maintenant, on va commencer par l'adresse relative. Une adresse relative est une adresse de cellule utilisée dans une formule ou fonction qui change lors de sa copie. Donc l'adresse relative, c'est l'adresse de la cellule اللي كنستعملوها في les formules ou les fonctions, mais qui change lors de sa copie. انها كتغير ملي كندير لا كوبي ou bien la recopie incrémentée. ما كتبقاش كما هي. هذه هي l'adresse relative. On va voir un exemple. Donc supposons qu'on a un tableau qui contient deux nombres, nombre 1 et nombre 2, et on veut faire la somme. Donc égale A1 plus A2 plus B2. Donc c'est une formule qui contient des adresses de cellules. On dit l'adresse A2, on dit l'adresse B2. هادو ce sont des adresses relatives. وقلنا على les adresses relatives انهم كيتبدلوا ملي كنديروا la recopie incrémentée. Donc نفترضوا الا درنا la recopie incrémentée من لهنايا. Donc في هاد la cellule هنايا ما غاديش تبقى لي égal A2 plus B2 mais غترجع égal A3 plus B3. Donc هذه هي l'adresse relative. Par contre, l'adresse absolue, donc l'adresse absolue, c'est une adresse qui ne change pas lors de sa copie dans une formule ou une fonction. Donc l'adresse absolue هي العكس ديال l'adresse relative. ما كتبدلش ملي كندير sa copie ou la recopie incrémentée في les formules ou bien les fonctions. Donc باش كنعرفوا الفرق ما بين l'adresse relative ou l'adresse absolue. Donc مثلا A1 ناخذ la cellule l'adresse de la cellule A1. Donc, had A1, c'est une adresse relative. Mais, ni كنزيدو الرمز ديال $, le signe $, كنزيدو في A, يعني في les colonnes, كنزيدو $1, 1, يعني في les lignes. Donc, هذه, c'est une adresse absolue. Donc, le signe $, avant le A, fixe la colonne A. C'est-à-dire, fixe la colonne A, يعني أنه ما غاديش يتغير. احنا قلنا l'adresse absolue انها ما كتبدلش ملي كندير لا recopie incrémentée. دونك الا درت هاد $, حدا لا كولون A, دونك ملي غادي ندير لا recopie incrémentée A غادي تبقى هي A. كذلك $, devant le chiffre 1, c'est-à-dire la ligne numéro 1, donc هاد la cellule est fixée. Maintenant, on va voir la notation d'une adresse absolue. باش نعرفوا la différence entre une adresse absolue et une adresse relative, كنزيدو واحد لو سيني $, واحد الرمز ديال $. حنا شفنا في المثال اللي قبل la cellule A2 plus B2. نرجعوا للمثال اللي قبل وهذا. دونك استعملنا des adresses relatives A2 plus B2. من بعد من درنا la recopie incrémentée تبدلت لينا رجعت لينا A3 plus B3. Mais l'adresse absolue قلنا التعريف ديالها انها ما كتبدليش ملي كندير لا recopie incrémentée. دونك باش ما تبدلش ولا باش ترجع اون ادريس ابسولو كنزيدو واحد الرمز ديال $. دونك الا بغينا لا كولون ا ما تبدلش دونك تبقى ا. الا درنا لا recopie incrémentée كنزيدو لو سيني $, قبل ا. الا بغينا حتى لا ليني 1 تبقى لا ليني 1 دونك كنزيد الرمز $, قبل la ligne 1. Donc le signe $, avant le A, fixe la colonne A, et devant le chiffre 1, fixe la ligne numéro 1. D'où la cellule $A, $1 est fixée entièrement. Donc la cellule, ما
غاديش تبدل لي في لا recopie la recopie incrémentée soit lors de sa copie. نرجعو واحد المثال واحد اخر. الا درنا دولار غير قبل ا، غير قبل لا كولون ا، دونك هاد l'adresse elle est absolue de la colonne et relative de la ligne. دونك هادي راها absolue غير في ا la colonne a mais relative la ligne 1. هادي الا درت لا recopie incrémentée دونك ا غتبقى فيكس ما غاديش تبدل مي لا ليني 1 غتبدل حيت هي ريلاتيف. نشوفوا المثال الثالث. دولار درناها قبل 1 وما درناهاش قبل لا كولون ا، دونك لادريس ريلاتيف دو لا كولون دونك ا راها ريلاتيف مي ابسولو دو لا ليني نيميرو 1، وفي لا ليني 1 هي ابسولو حيت كاين لو سيني دولار. Donc, pour rendre une adresse relative en adresse absolue, il suffit d'écrire l'adresse A1 par exemple, puis appuyer sur la touche F4. Le logiciel ajoute automatiquement les signes dollars, donc l'adresse devient $A, $1. Donc, قلنا باش إلا بغينا نرجعو une adresse relative واحد l'adresse absolue، donc كنكتب l'adresse اللي راني باغية مثلا A1، من بعد كنكليكي على لا توش F4 دونك جايه الفوق في الكلافي هنايا F4. من بعد اوتوماتيكمون لو لوجيسيال كيزيد هاد لي سين دولار A1 يزيدها لا كولون A ويزيدها لا لين 1. دونك غادي نشوفوا التطبيق l'adresse relative ou l'adresse absolue. Donc on va voir un exemple avec l'adresse relative, puis un autre exemple avec l'adresse absolue. Donc, on va commencer tout d'abord avec l'adresse relative. Supposons qu'on a un tableau avec deux élèves, Sarah et Imad, et deux notes. Et on veut faire la somme de la première note et la deuxième note en utilisant les formules. Donc, je vais dire 0 égale. Donc, la note l'oula, l'adresse d'Yala est B2 plus C2. Entrée. Donc انا بغيت ندير لا recopie incrémentée. Donc بلاصه ما نعاود هنايا ندير égal B3 plus C3 دونك غادي انطلاقا من الاولى ندير لا recopie incrémentée. قلنا لا recopie incrémentée كنمشيو للكوان ديال هاد لا سيلول قنت ونجليسي تحتها كنجر لتحت. دونك هنايا شنو دار؟ هنايا كانت B2 plus C2 من درت لا recopie incrémentée دونك تبدلات ليا رجعت C2 B2 هي B3 و C2 هي C3. دونك بما انها تبدلت دونك سي اون ادريس ريلاتيف. قلنا التعريف ديال لادريس ريلاتيف هو انها ملي كتبدل ملي كندير لا روكوبي انكريمونتي. سي بون. دابا غندوزو لادريس ابسولو. هنايا عندي هاد المثال بغيت ندير واحد الجدول الضرب ديال العدد 3. دونك درت هنايا لي نومبر من 1 حتى ل 10. بغيت هذا الرقم 1 يتضرب لي في هاد لو نومبر 3، عطينيك 2 يتضرب لي في 3، 3 3 4 في 3 اكسيتيرا. دونك شنو غادي ندير؟ غنبدا بالعدد الاول، غنستعمل لي فورمول. دونك ايغال دونك A2 فوا دونك 3 جات في لا سيلول D3 دونك D3. سي بون. دونك 3 في 1 هي 3. دونك شنو درنا؟ A2 فوا D3. دابا غادي نحاول ندير لا recopie incrémentée. نمشي لا سيلول ونجر تنوصل للعدد اللي بغيت مي ما عطانيش الريزولطه صحيحه. علاش؟ حيت مين غادي نشوف هنايا شنو دار A3 هي هادي مي دار فوا D4 ما دارش فوا D3 حيت هي اون لادريس ريلاتيف وقلنا لادريس ريلاتيف كتبدل كتانكريمونطا كتزيد مي كندير لا recopie incrémentée. دونك لا سيلول D3 رجعت D4 هنايا رجعت D5 دونك كيتضرب لي هنايا وانا ما عندي حتى شي رقم دونك هذاك الشيء عطاتني 0. دونك الحل ديال هاد البروبليم هذا شنو كندير؟ لادريس ريلاتيف كنرجعها اون ادريس ابسولو
يعني باش ما تبدليش هاد دي 3 ما تبدلش من ندير لا recopie incrémentée. دونك شنو غادي ندير؟ دونك غادي sélectionner هاد دي 3 et je vais cliquer sur la touche F4. Donc voilà, هي F4 رجعت لي دولار D au dollar 3 la ligne 3. ندير entrée. دابا نحاول ندير la recopie incrémentée. maintenant دابا الريزولتا عندي صحيحه. دونك علاش؟ حيت هنا A2 تضربات في لا سيلول دي 3. الا جينا نشوفوا العدد الثاني A3 توجور في لا سيلول دي 3. دونك هاد دي 3 مابقاش كتبدل